Tere, hea veiniklubiline! Järgmiste minutite jooksul räägime maailma enim kasvatatavast heledast marjasordist, milleks on Chardonnay. Chardonnay päritolu kohta liigub mitu legendi. Üks neist räägib, et ristide sõdijad tõid selle marjasordi Euroopasse Liibanonist. Geneetikud on selle raudselt ümber lükkanud ja selle geeniuuringute tulemusena on siis tuvastatud, et Chardonnay on kahe marjasordi isetekeline ristand. Üheks marjasordiks tume Pinot Noir ja teiseks marjasordiks hele Guis Blanc. Mistõttu on Chardonnay väikse kaarega sugulõnnega Riesling marjasordiga. Nime kohta on jutt, et arvatakse, et see pärineb siis Burgundiast Macconi piirikonnast Chardonnay külakese järgi. Ja kuna Chardonnay marjasort tegelikult on üsnagi neutraalne, temast tehakse üsnagi igapäevased veine, maailma kõige odavamad valged veinid Chardonnay marjasordist pärinevad Austraaliast, kus juures ka maailma kõige kallimad valged veinid pärinevad Burgundiast. See tõttu sõltub siis Chardonnay veini karakter väga palju sellest, kus kohast ta kasvab. Ja see tõttu ongi siis prantsased eelkõige Burgundia piirkonnas kirjutanud veini etiketile küla nime. Kõige kuulsam Chardonnay marjasordist vein on meil Chablis ja ei leia pudelil ühtegi vihjet selle marjasordi kohta. Aga nagu ennist mainisin, et ta on üsnagi neutraalne vein, siis väga palju kasutatakse Chardonnay puhul ka tammevaadi arendust. Selle iseloomu omadus on ta pärinud oma isalt Pinot Noirilt ja ta on üks vähesed heledaid marjasorte maailmas, mis sobib tammevaadis arendamiseks. Serveerida siis võiks veini järgnevalt, et vein, mis ei ole tammevaadi arendusega, näiteks nagu Chablis või ka igapäevasem lihtsam Chardonnay, kannatab valida sihvakama Bordeaux tüüpi veiniklaasi. Kui Chardonnay marjasordist veini arendatakse tammevaadis, nagu näiteks Ameerika Ühendriikides ja Burgundias ja ka võib-olla siis Chiilis ja mujal uues maailmas, valige vähekene avaram Burgundia tüüpi veiniklaas, sest vein vajab enda paremate aroomi ja maitse omaduste avardamiseks sutsukene rohkem õhku. Serveerida kannatab teda umbes 10 kraadi seltsuses juures ja ka just nimelt need tammevaadi arendusega veinid sobivad ennem siis vähekene aereerida või ka karafin ümber valada. Meie nautimusega oleme tähistanud siis võib-olla igapäevasemate ja puuvilasemate Chardonnayd sükse kollase nautumise kleepekaga, kuna selles veinis tihti peale on vähekene kollaseid üleküpsenud puuvilju õunu ja võib-olla vähekene tsitruseid. Juhul kui tammevaadis vein arenend, lisanduvad sinna magusad vürtsid, nagu kaneel, vürts, isegi vähekene pähklid ja sobivad süksed vähekene täidlasemad Chardonnayd joomiseks siis heade seenetoitude või ka röstitud kodulinna toitude juurde. Ilma tammevaadi laagrusetega vein, vaadake siis vähekene merekala või ka karploomasid. Aga kui tahate selle toreda marjasordi kohta veidi rohkem teada, siis jälgige meid Facebookis ja külastage meie nautimuse kodulehte, et saaksite endale sealt valida siis sobiva ja meelepärase Chardonnay. Toredaid maitselamusi teile!